Burung kutilang, atau bulbul, adalah salah satu burung yang paling sering kita temui di Indonesia. Salah satu jenisnya, sooty-headed bulbul, punya ciri kepala hitam dan bagian bawah ekor berwarna kekuningan. Suara kicauannya yang nyaring ternyata bukan sekadar bunyi, tapi digunakan untuk berkomunikasi dan menandai wilayah. Menariknya, kutilang sangat adaptif, bisa hidup di hutan hingga perkotaan. Karena kemampuannya beradaptasi ini, kutilang menjadi salah satu burung yang paling sering kita dengar, tapi justru sering kita abaikan.